you know say I love you." The girl say, "Yes na, yes." "Julie, you know say Uche na my enemy. Julie, wetin Uche tell you?" "No, no, Julie, wait o. I dey talk, you dey dress for me." Watch the girl say, "He tell me, wait now, you too dey shout now. He tell me, Julie, come, come sit down here." Watch o. As he see doctor dey come, "Julie." Watch o, the girl. "Nurse, please give him injection again." You know all these people wey dey stay Lekki, VI, and the rest. All those ladies, they just call. One call me. He say, "Hello, hello, hello." I say, "Yes." He say, "Please, are you Gandoki?" I say, "Yes, please. I want you to MC my get-together party. It's a surprise party for my husband." I say, "Oh, fine." He say, "Please, can I get a classic musician?" I say, "Classic what? Musician?" He say, "Ah." I say, "We have a lot of them, you know, good musicians." He said, "No, the ones that play classic songs, you know, classic music." I said, "Okay, okay, okay, okay." I come say, "But we have just few of them." He said, "No, no." I said, "Okay, fine. Just try Timaya, try Terry G." He said, "No, no, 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 no. My husband don't know how to dance those kind of song, you know." I said, "Really?" He said, "Yes." I said, "Why?" He said, "Even my kids." I said, "Are you serious? You mean your kids don't know Azonto?" "Why? What is Azonto?" No. We no come see artist o. Now they go bring DJ Jimmy Jad come. He tell Jimmy Jad classic song o. Jimmy Jad carry am come o. The party dey go on, dey go on, dey go on. As the party dey go on, dey go on, dey go, everybody, the party come high. Now the husband wey dey listen to only classic music. Watch o. Oh yeah. Nobody wanna see you. And the husband stand up. And when they do, they don't even like it. They just wanna see you deep in crisis. Drive us off, you don't need the license. Holla. Even the children come join am o. Watch o. Move your feet just like this. Then he showed me the latest. We walk over them haters. Now what you do, man? Azonto, Azonto, Azonto. The worst thing be say, you know your workers dem wan hail you, be say chairman dey dance, so they come dey shout, "Go chairman, oh yeah, go chairman, go chairman." I'm on a mental case. Watch o. Now the OCO. Push it now. Face Bolo mental. Bolo mental. Now they run go kitchen, go call the wife o. "Come and see your husband o." Na so the woman take enter the dance floor. You know say if your wife wan warn you when you dey fool yourself, she dey dance come. But the smile, seriousness, vegetation dey join. Watch o. See the way the woman take come from kitchen o. Kolo ya. I'm on a mental case. Start to dey craze. Now who dey rock this place? Face Bolo mental. Watch o, na the husband dey go warn now. Meanwhile, the guy. Now you talk for the man here. "Honey, you are fooling yourself o." Now the man say, "Eh." He just realize quick. Like all like this. Watch o. Na for room. You know say when you don mess up, if your wife wan warn you, na midnight. She go just knock you, "Honey, please sit down. Sit down. I don't like what you did o. I don't like it at all." He go just tell you everything, say you dance rubbish, everything. Watch. If you go office in the morning, your workers dem now, they don gossip you. Say you fool yourself o. They go come see you now. They go say, "Ah, Shabo, Shabo, I love your dance step." If your wife don warn you, na you go shout for them. Now watch the way you take shout for them. "Chairman, I love your dance step." "Hey, hey, hey, mind your business. Oh, yeah, walk, hey, you, come on. Hey, hey, come on." Okay, okay, okay. You know, this Lekki, we no gonna know Lekki and Ajah. You go call some people, they'll say, "I'm in Lekki, I stay in Lekki," you know. Now, so one guy tell me, say, you know, just, "I'm in Lekki." Now I enter motor. Now the guy I dey find now, dey go Lekki o. Whoa! Oh, but where your house dey? I don pass Lekki Phase 1, Lekki Phase 2, third roundabout. He say, "Dey come, dey come." Woo, woo, woo. Now, e get one place called Awuyeye, dem dey call am, dem go there, Awuye. So e be like say some of una dey there too. Now that come one break. Ah, my brother. Some children say, if I pass this junction, na Ijebu Ode I go pass out o. Now the guy say, "Wait, I dey drive come." 20 minutes, now the guy take reach there. Thank you very much. I love you all. Our rooms has all the necessary facilities to make your stay a memorable and comfortable one. You will also have access to internet service, breakfast, 24 hours power supply, full air condition, free international calls, free tire pumping service, and free car battery charging. So, what are you waiting for? Quickly visit First View Luxury Hotel. We are located at number 1 Adeniran Bamishele Raji Razaki Road, First Estate, Amuwo Odofin, Festac, Lagos, Nigeria. For inquiries and reservation, you can call or chat us on WhatsApp on this number, 080 757 87135 or 080 999 00 601. US local number 134 746 468 74. First View Luxury Hotel, your satisfaction is our concern. So, come experience the home of comfort. Oh yeah! Afọ ojuju m bụ na ndị na-azụ ahịa nwere obi aṅụrị.